Velkomin í föstudagsþáttinn. Nú aðventan hérna handað með hornið og allir að ná sér í jólapeysu. Ég hérna í einni glæsilegri úr Hertex á Akureyri. Mæli með að þið kíkið á netjamarkaðina í jólapeysu hugleðingunum. En þátturinn stútfullur að venju. Það góði gestir komnir í sófann til mín og þeir eru frá sjóbúðunum. Jón Steindór Árnason, stjórnarformaður og Sigur Jón Steinsson, framkvæmdastjóri. Velkomnir. Og til hamingju með nýjustu verðlaunin. Vilja aðeins segja mér, hvaða verðlaunin þið voru að hljóta á dögunum? Sigur Jón. Ég? Já, gjör svo vel. Að við hlutum, sem sagt við fengum tilnefningu og unnum síðan verðlaun, sem sagt nýsköpunarverðlaun, samtök ferðaþjónustu. Já, samtök ferðaþjónustu Íslands, sem veitir þessi árlegu nýsköpunarverðlaun. Já. Fyrir þá eitthvað sem frekar þá glænýtt væntanlega og skara fram úr. Já, eitthvað sem það svona áhugavert og nýtt á markaði og svona. Já. Hefur þetta þýðingu, mikla þýðingu fyrir sjóbúðin heldurðu? Já, ég held að öll verðlaun eins og þessi hafa þýðingu. Sjóbúðin frá því opnuð hafa nú fengið nokkur verðlaun eða nokkra viðurkenningar og held ég hafa bara almennt séð vakið mikla athygli og þykja vel heppnuð. Og gengur vel? Það bara gengið mjög vel. Já. Við erum bara ósköp sátt með okkar gang. Já. Eitthvað hefur þetta svolítið kostað, eitthvað hljótið að skulda þannig að þið eru bara hægt og rólega að greiða það niður. Bara, við erum bara að vinna í því eins og gengur og gerist í svona rekstri. Og voruð með svona alveg skýrar áætlanir, hvað ætluðu að fá margan stóðust það allt? Hvernig... Já, það hefur staðist mjög vel og við erum frekar umfram fjölda tölur með það sem við fylgumst við á þessu ári sem er að líða. Já. Og hvernig svona giftingin í íslenskir erlendir ferðamenn með þær tölur að reyna eitthvað? Sko á sumrin þá er þetta bara svona mestmagnis erlendir ferðamenn. En síðan snýst það algjörlega á veturnar. Þá hérna snýst það við og þá eru helganar mjög stærri og það eru íslendingar sem mæta í stærri manni. Og þið eru með alls kyns svona korta díla fyrir fjölskyldur og fólk bara íslendinga. Mm-hmm. sem að kannski útlendingarnir hafa ekki mikið með að gera því að þeir koma bara að fara. Þeir eru með árskort sem að hafa reynst vel eða hvað? Jú, við erum með árskort, þau eru reynst alveg ótrúlega vel og þau eru alveg á góðum kjörum. Já. Og hérna hafa verið mjög vinsæl fyrir þá sem eru að koma oftar en einu sinni. Þá borgar sig alltaf að fara kannski eða líst vel á staðinn. Sem að ef ekki þá er sniðut að vesla sér árskort. Já. Og það hækkar ekkert mikið á milli ára? Nei, við erum, það er alveg bara, það er mjög góð kjör á því. Já, Og er þetta svona hvern radíus, er fólk að ná sér í þetta kort í að bila sunna heldur eða er þetta svona meira kannski, allir gangur á því. Og hvað svo framöndan núna? Nú eru aðvendan, allir því að gera eitthvað húlum hæ í sjópaðunum til efni því að? Sko, við erum búin að skreita. Við erum búin að skreita? Já, við erum búin að skreita og það er alveg að krútlega þetta hjá okkur og flott. Já. En jú, við höfum, sko, við erum svona allir að stanna að vera með eitthvað gott tilbóð yfir núna í desember og svo veitingasala hann eða hvað? Já, svona hún kannski minna að róast örlítið á veturnar. En hérna, jú, það alltaf eitthvað, við erum með súpur og okkur. Þið eru ekki að missa ykkur í hlaðbor svona? Nei, það er sko, það er nefnilega, það er hérna, það eru góð hlaðbor ekki í gangi í veitingastöðum á húsa. Hlaðborið á hótelinu og eru þið í svona einhverju samstarfi við aðra ferðaþjónustuaðila á svæðinu í einhverju svona pakkadílum eða? Já, við erum með, það til dæmis ríkulega skemmtileg tilboð hérna sem heitir Hugga á Húsavík sem við erum í samstarfi með Fosshótel á Húsavík og hérna og þá er, það er gisting inn og nótt fyrir tvo sem sagt og hérna og nýuppgerða hótelinu Já, og það er þriggjarétta kvöldmáltíð og ofan í böðin á 24.900 sem hefur verið mjög vinsælt og er þetta allan vetur eða bara frá jólum? Já, þetta er alveg þetta. Þetta er búið að vera núna í 1.5 mánuð og þetta heldur áfram núna í vetur. Það er enda hótelið lokað í miðan des og út janúar en þetta byrja síðan aftur í febrúar. Marta gerast á Húsavík. Og stjórnarformaður sjóbaðana, er ekki sjóbaðun og jarðbaðun, er þetta eitthvað tengt? Hvernig er þetta? Nei, sjálfu sér ekki sko. Nei. Þetta hérna... Þetta er alveg sjálfstæðar einingar og tengjast í raun og veru ekki neitt. En þetta tengi samt allt bláa lónin einhvern veginn, er það ekki? Eiginlega bara ekki heldur þannig sé. Þetta er allt saman sjálfstæðar einingar og lifa bara í raun og veru sínu lífi og eru þetta bara að leggja sitt að mörgum til íslenskar ferðaþjónustu og náttúrulega sjóbúðin held ég að séu frábær og góð viðbót við ferðaþjónustuna hérna hjá okkur
fyrir norðan. En eins og nú vök komin hérna fyrir austan, er fólk alltaf að finna pjóla á hverjum stað? Er þetta svona einhver vinna? Það má kannski segja sko, að til að þetta gangi allt saman upp, þá þarf hver staður að hafa sinni sérstöðu. Mm-hmm. Og hann þarf að bjóða upp á eitthvað sem er öðruvísinn á hérna hinnum stöðunum. Og þetta eru eins og með þessa þrjá sem eru svona nálægt okkar svæði á hérna Austurlandi og svo Mývasveit og hérna Húsavík. Þetta eru allt staðir sem hafa mjög Já, okkur finnst mjög skýra svona sérstöð þú upplifir nýja hluti á hverjum stað. Og það náttúrulega er það sem að ég held að gestir sé að leita eftir, bæði innlendur og hérna erlendir og þá er bara líklegra þeir. Vilji heimsækja þá alla. Haldið þið eitthvað að sjópurinn hafi tekið frá hjálpurum, eitthvað búið aðtuga það, heyra í þeim? Eða er þetta bara svona samlegðar og... Ég held að það er búið, já, það er svona búið að sýna sig að að þú ferði allt þau böð sem þú vilt að þú veist, þú bara þarf alltaf að baða og það er rosalega gott að enda daginn eða byrja daginn á því að enda sér í gott bað og þetta er bara gott samstarf hann á milli og það er ekkert verið að taka hakkur því meira því betra. Já, spennandi að sjá hvað næsta svona bað poppar upp. Viljið spá eitthvað það? Vandar ekki eitthvað verst fyrir þeir? Já, það er spurning sko hvar menn lenda næst. Já. Takk kærlega fyrir að koma og segja okkur frá þessum nýsköpunarverðlunum og til hamingju. Takk fyrir það. Og gangi eitthvað svakalega vel í sjópiðan. Takk fyrir. Takk.